A link ka YouTube a lut ching. Mai lam leng tua. Phone na to le ka YouTube a lut ching le. Ko suan. Ya lam le sak tua, huai lam le. A link na share ka na. Ai, ui le pai. Lang chan lo. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hian sim thu na bang san na. Centenary tuang hong tung ta e. Tua na pupa Singching bang a gil vangin. Hong pai khawm un chil le tuaite aw. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Hian Mang Banzal, Lum Suang Minthang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang e. Hian Mang sim thu nau bang san na. Centenary tuang hong tung ta e. Tua na pupa Simsing bang a gil vang e. Hong pai khawm un chil le tuaite aw. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Hian Mang Banzal, Lum Suang Minthang, Lum Suang Minthang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang e. Hian Mang sim thu nau bang san na. Centenary tuang hong tung ta e. Tua na pupa Simsing bang a gil vang e. Tua na pupa Simsing bang a gil vang e. Hong pai khawm un chil le tuaite aw. Chil le tuaite aw. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Hian Mang Banzal, Lum Suang Minthang, Lum Suang Minthang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang e. Hian Mang sim thu nau bang san na. Nau bang san na. Centenary tuang hong tung ta e. Tuang hong tung ta e. Tua na pupa Simsing bang a gil vang e. Tua na pupa Simsing bang a gil vang e. Hong pai khawm un, hong pai khawm un, chil le tuaite aw. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Hian Mang Banzal, Lum Suang Minthang, Lum Suang Minthang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang e. Etil Lawm Sang e. Hian Mang sim thu nau bang san na. Centenary tuang hong tung ta e. Tua na pupa Simsing bang a gil vang e. Tua na pupa Simsing bang a gil vang e. Hong pai khawm un chil le tuaite aw. Chil le tuaite aw. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Pak bang lawm in nun nop sin ni. Hian Mang Banzal, Lum Suang Minthang, Lum Suang Minthang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang, Etil Lawm Sang e. Hian Mang sim thu nau bang san Centenary tuang hong tung ta e. Tuan a pupa Singsing bang a gilvang e. Hong pai khawm un, chi leh tuaite aw. Ka bang lawm in nunnop sin ni. Lianmang Banza, Lungsuang Minthang. Et in lawm sang, et in lawm sang e. Lianmang Singthu, Naubang Sanna. Centenary tuang hong tung ta e. Tuan a pupa Singsing bang a gilvang e. Hong pai khawm un, chi leh tuaite aw. Pa bang lawm in nunnop sin ni. Lianmang Banza, Lungsuang Minthang. Et in lawm sang, et in lawm sang e. Lianmang Singthu, Naubang Sanna. Centenary tuang hong tung ta e. Tuan a pupa Singsing bang a gilvang in. Hong pai khawm un, chi leh tuaite aw. Pa bang lawm in nunnop sin ni. Lianmang Banza, Lungsuang Minthang. Et in lawm sang, et in lawm sang e. Et in lawm sang, et in lawm sang e. Et in lawm sang, et in lawm sang e. Tua zangtal a Pathian la a kibawl pen a phuaktu Pi Niangzam ahi chih kon gen di. Program ban a i pai ding a, Greetings to Alex Kamminlun Guite, Chief of Palkhuang. Aman a hun hon la ding a, tua zoh chiang a phatna la sa ding a, Nu Joyce leh unaunu Salomi kisasa in na nam le uh chih i theisak ahi. Tuni'n ka pa tang hong ding ka hi a. Hausa innkuan min a hong ding ka hih ziakin a, greetings ka hon gen mai in a, hausa innkuan apat a omte, a om tan chiat hong ding le uh chi'n a ka hon gen masa ding. Hei, kuan a omte in a, Lamka lam apat hong ding hi in a, hong kuante leh. Tuni'n, hiai centenary hunbi zang ding a, khua leh tui khua ngak a na omte hi in a, i saptuam uh ngaihna a, headquarter apat bang, ahihlouhleh khua hon nusiatsan a, Lamka na teng ta, khua nasepna ziak bang a, khua na nusiate, mun tuamtuam hong paite, kou hausa innkuan in a, na vek un a, centenary chibai kon na buk uh ahi. Hiai in a greeting ka hon zou ding a, thugen saulou ka nei ut a, huai ka gen mai in a, ka Pathian in a a sai a om a i chi ding a, genna pan i leh a hon gen zek ding a, amah hun saulou kon pe zual ding. dia, omlou gen nop ka nei a. A khua leh tual a sak a kha. Banah, hichi tan Toupa'n hon pe hi ka kipahhuai. Tuna a silou sun kim takin hong thei kei mahleh tam tham i kimu thei ua, Pathian min ka phat a. Hun lemchang hichibang om nawnlou ding ahih chiang a, kum 100 tua kipan kum 100 hiam pai kei leh mu ngei nawnlou di, ahihmanin ka kipak pen mah ua. Thawhtanni zingkal a pai dite a ne khawm in a, a lim a lim lou thu lou na. I pai pai un leh dak 6 in ne leng leh poi lou a, tanu lam ten kha a hon mit dandan un a. I nek khop diam leh lampang khatvei mawngmawng hon ngaihtuah in a ne khawm leng ka chi a. Na hon utpih leh ka lamen a. Hichia utlou teitei nou mu lel nou thuai a, en chu. Ne khawm vek leng chia ngaihna tak hon kichia lai a. Pai di hang a. Tawmteng bang leh zing ni thai ni mah si pawl om di chih chiang a. Khawk lou mahmah e, bang leh si thei bang leh. Kim lai na ne khawm ni, a lim a lim lou thu hilou na kou innkuante'n a meh lampang sai na. A sep a bawl tanute hi ta leh, a ne di mipi ta leh, kithalawp takin kha. Thawhtanni zingkal ankuang khat kou mun in sawm khawm leng ka chi ua. Huai tomkim a kon gen thei di, ka kipak e. A zahtakhuai EBC Saptuam General Secretary, huan a Division a Ministry uh hon lensaktu, hi na DS te, i Thanlon a, hi na Mizoram a hitaleh. Huan a local pastor, hi na pastor thakte, hi na pastor hong vak khate. Huan a local saptuam a local upate, hi'n committee tuamtuam Dorkate hi na, naupang BCD te hi na, tuailaite. Huai banah tuni a hiai hun hong uap a hong pai Lamka lam apat kou mipi ngaihnat mahmahte, huan a Mizoram lam apat hitaleh, khokim khokiang apat, huan a Central Choir te bang hitaleh, huan a tuni a khua ngak a, ginom tak a ana om chik lai peuh a, hiai mun nusia lou a ana om gigete, na vek un a, a masa in a Toupa Jesu Khrist min in zahna kon pe masa hi. Tuni'n Centenary Committee te deihsakna in a hichibang hun piak in ka om a. Damna hon pia Pathian kiang a masa in a kipahthu ka gen a, huan a committee te chung a leng kipahthu ka gen ahi. Hichibang a thu gen mengmeng lou leh tang mengmeng lou huan a tia ding a chiamteh tham saptuamte mai a leh ka thugen masakna pen hi ding in a ka ging a. Den a kon gen mah bang in a, tuni'n kei leh hiai mun a ding kha, Centenary hun a ding kha ding in a ka kiging kei a. A ziak bel kei sang a, keimah a ding zaw leh kilawm tampi ana om ahi ua. A chihna bel ka pate in a ka pute hitaleh. Tuni'n ka pi'n a hon dampih lai a, hiai mun a hong pha zou kei mahleh, noute hon ngai mahmah leh hon it mahmah ding in a ka ging a, huaiziakin a ka pi min in leng noute chibai ka hon buk ahi. Hei, tuni'n a khua ngaihna, saptuam ngaihna hong gelh khawm siausiau na hi ua, ka kipak mahmah, gen di pen bang leh, koi pen tak gen leng, ai daw chih ka ngaihtuah chiang in a, a hun hong nai deuhdeuh leh ka gen ut bang hong tam deuhdeuh a, hong ki evolve a i chi ding a. Zan bang in leng, gari sung a ka tuang sung bang in leng tampi hong kikhek tou a. Hi kipahna ngen, kipahna ngen ahi a. Tuni'n Centenary kha hiai mun a, hiai Palkhuang a, hiai zang a, i na zang thei ua, den in I souvenir tungtang a thu hon gen pen kha ka gang ahi a, thutak tampi hon gen khin a. Haksa kum 100 paita i na palnate uh a hon gen a. I mi masate uh, gingtu masate, huaite hatna ziak a tat lek lou a, Pathian hon na zuihpihnate uh, huaite zal zou a, tuni a hiai mun a hichibang khawmpi nei thei i hi uh chih kha ka hon gen thakthak ahi a. Huan a, tuni in Palkhuang a bangchidan a thudik, thutak hong lut hiam chih kha neng chik ka hon kum ut a. Kum 100 ma in kha Palkhuang a i na teng tham ta ua. Tu chiangin ahihleh sorkar bangin a nou mikhualte na hi uh hon chi uh chim ta ua. Himahleh huai ma tham a teng i hi ua. I suang i putte uh hiai chauh ah hilou in a, i mual suangte uh ahilouleh i han suangte uh ah leng i proof tham ahi lou tel a. Huchiin a i civilization India khel a khovel pumpi civilization hong paitou zel a kha, nidang pekin kha i civilization masa i chihte, Mesopotamia te, i Bible a hong kigelh bang, Egypt te bang, huaite bang i Bible a hong kigelh ban ta hi ua. Indus bang kha khovel a a lui penpen a kigelh ahi a. Saupi hon sutpih zual leng, India gam a kha 1900, sorry, AD 52 in kha Pathian thugen masapen ahi mai diam ka chi a, Sawltak Thomas kha hong lut ahi a. Huai hong lut in kha India kha West Coast lam a hong lut ahi a, huai a Tamil Nadu lampang, Arabian Sea lampang a hong lut ahi a. Huchi lai in tangthupha hon tawi lut in a, India pum a, India sung a, a masa nang in a, tangthupha hong gen in a, huchiin China lut tou in China apat hong kik nawn ahi a. A hong kik nawnna, a chetna bel martyr a hong omna Tamil Nadu a hong si, huaite Hindute thah ana hi maimah a. Huchiin a Roman Empire, Rome khua, polam a saptuam biakin din khe masapen din a Thomas kha India hong pai a, hong din khia hi. Huchi lai in a kum 2000 paita hi a. I gingtute a hong kibehlap ngei ua. Ahihziakin India kha Hindu sakhua ana sah lou mahmah hi a. I history khong ana sim di ua, Mahabharat maw. Amau bang khat kha Gita hi a, huai kha ana pom ua. Huchiin a hon penetrate zou lou in a. Kum hong paitou zel, kum hong paitou zel in a, gingtute ana bei tuan lou, hilele ana pung tuan lou in a om ua. Khovel kisumdawnna i chi ding a, khovel a sumdawnna kha hong paitou zel in a, tuikulh gamte'n kha amau gam a hoihlouh ziakin, ahihkeileh a deihlouh ziak uh hia, hichiin a hong khovel kil chih a kha hong kithehdalh ua. Huchiin a ei lam a leng hong tu khawm ahi. Tuni'n tangthupha a hong pai dan, ei gam a a hong tung dan i ngaihtuah chiangin a, bang ziak pen tak a hong tung a chih chu ka hon sutpih kei dia, hilele i theih uh, huaite tungtawn a bang mi sang pai a chih kha i theih ding ua ka deih ziak a ka hon gen ahi a. Huchiin a sapte ma tham in leng i India kha Silk Route chih bang a om a, spice bang ana minthang a, huchia kha sumdong a kizong, kizin tuai ziakin kha mi sumdong a kuante'n chu a Pathian a biak lou theilou maw. Huchi lai in kha i Israel te in dan a i theih i hiai Jewish te bang kha Kerala a hong om ua. I synagogue bang hong bawl khia ua. Hiai kha 1500 AD lai khong ahi a. Huchiin a sapte hong paina India kha i sumdawng mi in a hong lut masa uh hi, 1650 lak khong in a, 1650 lak khong in. Huchiin kum 100 vel khong a hong om nung un kha India hon sim in a i chi ding a, shortcut in i gen ding a, gal tuamtuamte bang hon bawl in a, ei hiai mun a, Manipur mun a, i na lut ta uh hia, i na lut kei uh hia chih chu kei leng ka thei chiah nai kei a, hilele ei bang in leng huchi kawmkal a Kawlte toh bang kigal a, gal dou a ana ki om ahi a. Huan a hiai lam a i hong lut chiangin kha sapte, huai lai in kha Great Britain kha kikhen nai kei a. Wales gam apat missionary te hong lut in a huchia kha en leh khovel khangtou dungzui a, khovel a trade i bang i chi ding a, mi development zar ana zou a, hichia kha Pathian mu kha i hi ua, a kipahhuai mahmah. Tuni'n a, a langkhat lam tak a ka ngaihtuah leh, tuikulh gamte kha gam hoihlou mahmah, natural resource liam louhna mahmah ahi a, huai kha natural resource zong a, amau sustainability di zong a hong paina ua, Pathian i mu kha ahi diam, ahihlouhleh Pathian plan mah ahi diam chih bang ka lungsim ah khinchiang in ngaihtuah a. Tulai in kha thil topic khat himhim kha i et chiangin kha a study a nuam mahmah, YouTube ah free a om hilele YouTube i chih chiangin kha dependable ahi lou ahih ziakin kha tuni a WhatsApp khong a na muhte uh khong bang ana puang ding tak kei leu chin. Na thil kha na muh chiang kha na sim di ua. Maw, i sim ding ua kon chi ding a. Huai dan a kha ken kana bang khat dan ahi a. Tuni a i gospel thu toh leh hi, i hausa lam pang a, i chih ding a nengchik, a niam zaw deuh a, khovel thu toh kon gen kha tak lele, kon na ngaisiam ding ua. I Bible chang khat kon sim zual ding a, Exodus bung 20 chang 12. Na nu leh na pa zahtak in, Toupa na Pathian in hon piak gam ah na nite a sau theihna dingin, chih kha Exodus a i kigelh ahi a, hiai kha ei lawi in kha, i mi masate'n kha hon na zuihpih dik mahmah uh hi dingin ka gingta a, nidang in bel i gal tawng in a mun tuamtuam ah nomad life takin a i na om ua. Mun khat ah leng dik takin a i na om thei kei ua. Tu chiangin ahihleh, hiai mun a Manipur South toh Myanmar, huai banah i Tripura leh ki om zek maw, ahihlouhleh a gam tuamtuam North East ah leh ki om, hiai mun a kha det takin a i om ta ua. Pathian vualzawlna a hong lut ziak a tuni a hiai mun a ei gingtute dik taka om thei hi di uam chih bang hiai Bible chang in kha ei hon ngaihtuahsak ahi a. I Centenary kha a thupi mahmah, ka neu lai in i 1900, chi vengveng leh 95 lak khong hi diam ah hi, i huai lai in kha Ukhrul lam teng kha Centenary dang ding a, a kisa ua, a hon zawn ua, kineu lai mahmah ahi a. Ahihziakin a, i ka family friend te uh ahi a maw, sungkuan, i kou zaw, kei zaw tutung kong hoh ta di a, nou chiangin kong hoh di, ka na chi a. Tua khong ngaihtuah leh Centenary nawn a va tel khak di chu. Ni lou maw. Ahi a, tuni a nou a, nou hiai mun a om kha te teng kha, i record break na hi ua, a ziak chu tuni a hiai mun a i thilhihte uh kha, i souvenir te uh kha, tunung chiang a mi'n a, a thesis uh hiam ahihkeileh a research paper a hong kigelh lut ding chin, limlak bang i koih leh internet a om den ta ding chin. Huaiziak a kha tuni a kha eite kha kum 100 palkhuang i chi a, ahihkeileh i EB sung i chi a, ahihkeileh i saptuam sung in a zatna theihpih tute i dam sung a i hih ding uh ahi. A ziak bel bangmah ka theilou ve, maban a hong tung di. Tunung chiangin a i kuate hong hat a, ei Christian te hat tou dia, Muslim te hat dia, Hindu te hat dia chih kitheilou. Ahihziakin a hathat tu nang ngam ding leh theihpih ding leh i ginna ginom ding a, tuni a hong paikhawmte kha hon chial ka hi. Tuna statistician te'n a ngaihtuah uh, a gel uh ahihleh Christianity kha tulai taka khovel a i gingtu milip tam penpen ahi ua. Himahleh tunung chiang a kha Muslim te hong khangtou a, hon khel lua ding ei ve ua. A gen dan uh maw. I, huai chu kei leh, i, a gen, a prediction ngen ngen ahi a, hiaite kha a proof omlou prediction ngen ahi a, hi mi predict dan ahi a. Mi business i chi ding a, mi sum dawn dan i chi ding a, huaite apat i cha data khong hon sui sui un chin, analysis hon bawl un chin, algorithm khong tuamtuam hon bawl chiang a kha, hiaite kha hon sui khe mawk un chin. Huai kha i alarming mahmah maw, Christian te kitawm deuh dia, ahihkeileh tawm leh leh i ginna a hat leh chu kuaman bangmah loh thei tuanlou ding ka gingta a. Tuni'n huai kha i ken i kon kut ut hi hen lan. I bangchibang a palkhuang a i hong lut hia, thupha hong tang, thupha hong lut hia mi chih kha gen a, i India tang thupha hong lut ban a i zani ka khong a i na zak uh, huan a i souvenir te khong hong kigelh. Mi so, i Senvon apat, i chi ding a Senvon apat Phaitong, Phaitong hong lut, Phaitong te'n kha kum 5 pai ta hiam in a, i tang thupha a hon, Centenary lawm a. Ahihleh Phaitong apat hiai pai chiang in a dakar bangzah in i tung ua leh. Dakar 2 in i tung diam. Dakar 2 khong chauh a kitung di ve maw. Ahihziakin hichi na ngaihtuah leh, a year te, a kum te, a fact dan in ngaihtuah in a, Phaitong te'n eima kum 5 ma ana lop khit uleh dakar 2 lel paina a bangchituk a haksa, i chi ding a bang ziak a hichituk a let a kum 5 zoh nung pek a en a thutang thupha ne kawm hiam chih bang lungsim a ngaihtuah sak e ve. Huai ka ngaihtuah chiang kha nidang lai kha hiai mun a i ei leh i ginna a omsa, i chi ding a saptuam ahi zaw ka chi sese kei, ei leh i paidan a omsa, i culture a omsa. Huai kha a kip luat chiang a kha, ki break theilou hi ding ahi, chih kha ka lungsim ngaihtuah sak ahi a. Huai a kip luat chiang in kha, Phaitung apat, hiai tan lel tangthu bang tung nang a kum 5 tak hong la hi a. Tuin leh, en tangthupha in a accept ta. Ei responsibility tuh hiai ma a, ei zuak theih zak ding chih ahi ta maw leh. Huai ding a kha, i khia, mahni a kalsuan theilou i hihna kha, i hihna theih, i thih theihna chang zahzah pang tou ding in a, Pathian in a hon deih ahi a, a khente bang pastor in a, ahihlouhleh a khente bang missionary in a, ahihkeileh church a church worker in a, ahihkeileh a khente thumna, i pang theih dandan a pang ding hi. Sepaih sung a leng, gal ha thau kap a, gal na tong a pang ngen kilou ve. A gal mun a va pai chet te kha, i theih taktak leh i chi ding a. Tawmchik, a nung a, a backup tu, ana support tu kha tam pen ahi a. Huai support tu, a thau tam tawi tu, ahihkeileh a galvan tawi tu, ahihlouhleh a kam maimai leh tuam, a thau tam tawi tu leh tuam hi lai maw, a ration te bang tawi tu, huai support mechanism omlou hileh, huaite omlou hileh kha, i ma paite huaite'n kha, bangmah gal kap zoulou ding ahi uh chih kha, sepaih a ka zil khia ka hi a, huai bangbang kha, tuni a gingtute kha, i galkapte uh kha, i kap ngai uhi chih kha, a thakthak a mipite kiang a ka hon nget ut ahi a. Tuni'n, den in a, statistic neuchik ka hon gen kha a, kum 100 i ching ta ua, i centenary lop, i tangthupha i lop nung, i ngah nung uh. Huchi hileh Jesu Khrist hong piang 2000, hong piang nung 2000 bang, kum 2000 bang hong hita. Kum 2000 pen kha 100% dan in a ngaihtuah in a, maw, ngaihtuah zual in a. Kum 2000 sung 100% a i ngaihtuah kha, a 50% bangzah hi dia leh, kum 2000. 1000, maw, 1000 hi di leh. Huai dan a, i non khuat suksuk leh, kum 100 kha 5% khong ahi a maw. Huai kum 2000 apat 5% khong kha, EBC, i chi ding a gingtute'n a, i Manipur South gam a tribal omte, ei Paite te'n a kon chi lai ding a. Jesu Khrist hong pai nung, hiai mun a, i Pathian thu i na thei ta ua. Huai 5% sung a kha kum 100 i nei ua. Ahihleh Jesu Khrist in a leitung a hong piang a, leitung a tangthupha hong thehdarh sung in kha kum bangzah hong nei a leh. A thei om hia? Kum 30 leh bangzah hi dia leh? Ni, 33 lak maw leh, huai hileh kha, Toupa Jesu Khrist in kha, leitung a, kum 2000 apat, a hin sung kha, 1.65% lel ei ve. Huai sang tham a leh, ei gingtute'n kha, khovel a, i hinkhua uh, i saptuam uh, a hun tam kizang zaw ta. Maw leh, huai hitaleh, kum teng a, i nasep khiakte uh, i progress report card bang uh bawl di hileh. Saptuamte leh ka chi zen kei, mimal in a. Pathian kiang a lak di hileh. Bang i lak zou di ua leh, bang i lak thei di ua leh, chih kha tuni a. Kei leh hi, huan a saptuamte leh hi, ka hon challenge nopna hi a. Huan a, Christian i hi ua, i gingtute i hihna uah India gam a ki om ahi a, gingtuloute lak a ki om tham ahi a. Tuni'n naupang ahihlouhleh school kai, ahihlouhleh i sepna zong bang tampi om ua. Huaite bang leng i pawt khiak chiang un a, i bang a, Pathian a ding a, i khuamuanhuai leh, Pathian a ding a, i galkap muanhuai hi ding in a, i pang thei ding in a, taktak in a kon chial a, sepaih sung bang a leng, i chibangte kha, i sepaih kha hoih vet vang lak a. Mun khat a kha Pathian khat bek khawm, Pathian tuam tampi bek khawm a ki hi a. I room khat a Pathian lim tampi cha om, huai kha ei va kilut in ei Pathian kibia chih dan ahi a, ahihziakin gingtu hihna kha, i huaite kha en kha nuam a kisa chiah kei a. Huchibang hun a, huchibang environment khong a na om chiang un kha, i nou leng nong hat ding ua temptation kha tam mahmah hi a, tuni a temptation kha i va pawt khia chiang a mi lak a, mi mel theilou, mel se bimbom khong pai ding, huaite'n kha hong tem di uh chih dan i ngaihtuah leh huai hi dan, huai dan ahi nawn kei a, phone tungtawn a temptation kha tu hun a kha internet tungtawn a kha hong lut ahi a. Internet et bang leng, a hoihlou en hi kei leu chin leh, i bawl pek hiam ahihkeileh, thil movie hiam en maimai uleh leng, na hun uh pammaih lou te, i hun uh pammaih lou te leh hi. Huaiziakin a phone et et chih khong bang leh, tuni a hiai platform zang a kha, i bang a neng chik, i kiam leh, i ginna lam a neng chik hun pe zaw leh, huai kha tuni a kon chialpih nawn ut hi hen la. I hun bang leh a kichup sim a, i gen nop a tam a, hiai tengin a, ken ka hun ka hon zou ding a, tuni a khua naina a, i chi ding a, hong paite tengteng, hong pai khawmte tengteng tungah a taktakin kipahthu ka gen a. Huai banah, it taka khua hon na ngaksak kipim lou a, ginom taka hon ngaksakte, hiai mun a om kha tengteng, khatvei mawngmawng hong ding di uleh. Noute tungah kipahthu gen ut ka hi. Hong ding uleh, kho ngak a omte. Hong ding uleh. Amaute tungah kipah etsakna in khut i beng di uleh. Kipah uleh. Huan a tuni a, koute hon naina a, hichibang a Centenary hun a, hun kibichilh lai na taka, Pathian min a ka lungsuante, kho polam apat, itna hon lakte, unaute hong ding tou dingin a, na omna mun chiat uah, hong ding lou tengteng a, hong ding dingin a, ka hon ngen nawn ahi. Noute tungah leng kipahthu gen ut ka hi uh. Kipah etsakna in khut beng nawn ni. Na tu uleh. Huan a, i Centenary Committee te'n a den a ka Pathian hon gen bang leng, hon lemsak, i um ding ka ding a, kei ka gen bawl ka nawn diam a, tungah leng kipahthu ka gen a. Huai banah, Central Choir te bangin leng, siam takin a, i la sa ua. I ken kha amau lasak himhim, ka pian apat i chi ding a. I Central Choir te lasak ka ngaihkhiakna masakna hi a, siam ka sa lou a. I siam ahi uh. Centenary te toh a siam dan uh kibang, kibang lou. Ziak chu a la toh a mai ziak, amau la kibang sa i leh chu a compare, la kibang ziak a kha compare lou maw. Ziak a kha, amau bang leh i zil zil uh ahi a, zan khovak pialpial a maw, i siam mahmah hi a. Huan a i den a, i bul ka gen kha lou. Khua kha ana bit ahi a, i chi ding a, zan in leng gen ta a, i kou leng, i ka ngaihdan uh ahi a. I force thil, va ki force theih leng ahi kei a, hileleng. I khua khat a chu, saptuam hitaleh, i pawlpi bang leng ahi sim a, i pawlpi lam chu tuam hitaleh. I khat a i ding theihna kha, i min khat a i ding a leh, huai a kha kigawm khawm nuam ahi a. Huaiziakin tuni'n bit taka i om theih bang leng saptuamte hatna ziak chi'n amau leng credit ka pe ut a, i bang a EBC min lou a i omna ziak uh hi'n ka thei a. I huaiziakin a, den a, i ka ding nawn gen, i mi masate tungah leng kipahthu kon gen a, ka gen a, amau, i zakha nawnlou ding himahleh, i hon na pi tou a, i tang a tuan a hon na pi tou a, i kou, i naupang neu chikchikte, i a zi leh a tate uh, a tute uh, leh putek pipite, heutute'n hon na pi tou na uh ahi, amau tungah kipahthu ka gen ua. Huan a, i saptuam vai ahih kawmkawm in a, mi masa te i chi ding a, 1923 a, i heutute uh, i hausate uh, na omte tungah leng, i kipahthu i gen a, amau lemgelna, amau siamna ziak a, amau kihonna ziak a, tuni a en eite'n tangthupha ngah i hi ua, huaiziakin a, i tuni in a, i kipahna leh amaute tungah i extend ut thakthak uh ahi. I hiai tan kon gen ding a, gen khelh a om leh, i Toupa Jesu Khrist min in kingaidam ding, kipak e. Phatna la, i Nu Joyce leh unaunu Salomi. Tutan hun pi lim vet Toupa chi lai. Gospel Centenary chibai. Ka vei lam kon sak kha dek a. Hi a masa in hi, i program a tanmun i kipichilh tak himahleh tanmun pete tungah kipahthu ka gen masa a. I a vaisaitute tungah leng kisuanla thu ka gen ahi. I ka hon buai nemnum a, a kuan lam khong in a. I ka pate kong chi ding a, amau leh Palkhuang mi ka hi ua. I amau leh telut mahmah hi napi in a, taksa hatlouhna ziakin a, i a hon suak zou kei ua. I amaute, i a dia leh hon pai vek ka hi mai a. I ken ka hon la sak di leh, i Centenary la ahi a. I hiai tan Centenary chih chiangin hi mi tampi ana kigol kha din ka gingta a. I huai a kipat tung a ei i om het kei ding ua. I kipahhuai i chi thei, i chi lou thei kei a. I ahi kawmkawm in a, i a phamsate leh i phawk a, hiai ni in a. I hiai la hi, i V. Hangpu in ana phuah ahi a. I a thute in a ngaihtuah kawm in a, Toupa'n thupina tang din, i hiai la kon sa di. A liam nung in zong Toupa hon hangsate, Centenary hon musak Toupa phat a, lungdam sim thu sut khawm thei leng ut lua om. Centenary lungnuam lam pati, tuni tan hon pi hon kem Toupa. Zaila sa piang ni, Toupa phat ni hallelujah, zalenna thu i kong i hon suak ta. Toupa'n pina ta hen. Kipahhuai a, phatna la sate tungah kipahthu i gen a. Program ban ah pai ding a, Centenary Souvenir pulakna, editorial board te'n hon la di ua, ban ah honna leh latna tan a, amau hong kikhak sawn in a, hun hon zang tou le uchin a amau khut ah hun i pe khia hi. Saptuam Centenary zang ding a hong pai, a khual leh tual, a nai a gamla a te, na vek un a Souvenir Board sik leh tang in a Centenary chibai ka hon buk ahi. I tuak ham sim ta dia i vek in a khatvei ding zual leng hoih khe maw, sawl lou kha khawm. Na, kua leh kim a kipan a tu tam tu hi a. Sang bang in a i tu nawn dia, tuni in a, Palkhuang Saptuam Centenary tuni a lawm thei ding a, Saptuam honna bulphuhsak, Pu Lai Khogin te, Pu Thuam Khogin, Pu S Lamgin, Pu Khamzaneng, Pu Ginvial leh Pu L Khatzadal te a masa in a Souvenir Board sik leh tang in a zana ka pia. Amaute suan leh pak te tuni a hong om kim kei mahle uchin a tamzaw om ding kon lamen a, kipahhuai ka sa, na vek ua tungah kipahthu Saptuam sik leh tang in ka hon gen ahi. Palkhuang Saptuam Centenary lawm di chih ahi a kipan in a, heutute hon gen taksa bang in a, Souvenir Board, Souvenir suahkhiak di ahi chih thu hong om pah a, tua ding in a Souvenir ahi a lou theilou in a, a masa in a Saptuam tanchin kaikhawm di hong poimoh a, tua hi, Celebration Committee Lamka omte'n a, heutupa Reverend V Khamvum toh, tena Pastor Retire V Khamlang te, a bul sut ding in a mohpuakna kipe pah ngal a. Huchia pan hon la tou ding a hong kisa lai. COVID-19 in a hon lap in a, a kisubuai kha, a kisui mong sim kha, huchiin a hong om kha. Poisa, heutupa Khamvum in a, October 17, 2021 in a hon om louhsan a. 21 maw. In a hon om louhsan a. Kum 2 bang hial ki isolate a om nung in a hon sihsan a. Bang patak in a, committee a kim tou, amah chairman ahi a, huchiin a, 2021 December in a, Committee te, Lamka te toh, Palkhuang a TBC khawmpi zang deuh hoh te toh i pai khawm in a, Nengthang in a, Munawng te, Hudim in a, huchiin pan a kila nawn a, editorial board in a, tua tanchin bul sunna te khawng leh a poimoh bangkim sai tou in a, huchiin a ki om a. Editorial board ahi chief editor in a Pastor Khualmang a kisep a. Editor in a Upa Kethonzakam. Executive editor in a Thianlal leh joint editor John Samte, huan a production manager in a Thangson Muanbual zong. Hiai teng kha editorial board a kisep ahi ua. Theihna taksak ziak bang, ahihkeileh chibang, mohpuakna kilem khalou, kilet patna ahi toh, huai banah, ei khua dia kha lekhabu kisun masak pen, hiai a Diamond Jubilee, i chi a, Palkhuang saptuam kum 75 a chinna, a kilop bangin la, tualgal nasatak kisat nung zek a kihi ahih ziakin a, souvenir chih lam pangpang kingaihtuah ban lou in a, a lop a lop di lel. Ana kingaihtuah in a, souvenir ana kihih kha kei a, poisa huai lai khawng in a, saptuam tanchin na kibulsut kha zaw hileh kha, tua sang a chiang zaw a kaihkhawm theih dan bang leh hong om di. Hinapi in a, deih thusam ching hetlou hilele, Pathian in a, a mite tungtawn a hon piak khawm khawng uh hong kigelh in a, huchiin a, souvenir kha suahkhiak theih dingin a, a hong om a. Huchi kawmkawm in a, souvenir toh kisai a hi, hihkhelh bawlkhelh tampi om ding a, printing mistake, typing mistake chih bang, ahihkeileh a min toh a lim kituak lou chih bang leh hong om kha maithei, tua bangte a om leh leng, mihing kam a, mihing nasep ahi chi'n a, kingaisiam tuah leng deihhuai ka sa, huai dingin a, mipite ka hon ngen hian la. I souvenir kha deihzai a kiching dingin a print zou leng i ut mahmah hilele, deihzai a kiching dingin a i print zou kei a. Copy 200 i print a, a niam thei tawp in a i hih a, limlak om tengteng bang leh a vek a, color di i chih lai in a, estimate a kimawlsak leh 1.6 lakh khawng tung di. Hon chi uleh, khai huchi mawk in a chi'n a, printing press bang a va tai lou chi'n a, a ki en khawm a. A lak a, seh thum suah, seh nih di khawng black and white in a va kikheng a. Huchi leh hi, copy 200 kiprint zou hamham phot ta di ahi a, huaiziakin a, hihkhelh bawlkhelh tampi leh om dia, banghiam haksatna i tuahte, i kigensiat khakna bang om a lele, centenary ahih toh kitoh in a, i kingaidam tuah ding a, Pathian vualzawlna toh, lehkhabu i khawm in a, khat hong suak di. Ahihmanin a, ahihtheih liai a leh, innkuan khat a, khat chiat a om kideih ahihmanin a, huai dingin a pan i la ding a, i lak zoh louhna tawp a hong om a lele, i kingaisiam ding a, bu khat sutna hi market a zuak di hileh, a rate di hi 500 khawng a tung di a. Hilele, ei kha tua bang a business bawl di dan a kisa i hih louh ziakin a, zing tuni sun nung lam session a kipat chiangin a, heutupa John kha, kongbul mun khat a a lawmte mi khat leh nih toh ana tu dia, register book toh aman kha khua omte hi in a, khualgam a pat paite hileh, khomi kha hon theisuak deuh di chih ziakin ama kisep a. Aman kha na record dia minte a va late kha. Huaite'n a, phatuamngaihna, i khua i saptuam, i phungvuhna dan in a ngaihtuah in a, bu khat ah, hiai zah in pang ning e, i chih zahzah kha, box ah i thun dia. Na min uh, na va gelhsak dua, khiak zah, koih zah gelhsak lou di. A latute innkuan a head of the family pen min gelhsak di. Hileh, nou family in, khat in hong la ta hi vaw chia, aman a ana gen thei din huchia kha, innkuan a kihawm lual thei di, chih kha ngaihtuahna ahi a. Huan a i muhte hi, tualsung saptuam phungvuhna a lut dia hi, chi'n a, centenary hohte'n a, phatuamngaihna, khut tawi lian thei tawp toh kisa lehang chi na i kingen sawnsawn dia. Ahihhang in a, na huai na thilpiak tuh kuaman record lou dia hi. Na min hon ki record dia, huai chu centenary a hohte, souvenir la khate min theihna dia, na min ki record lel ding, na sum piak zah ki record lou dia hi, chih kha ka hon zaksak uh hi hen la. Editorial board in kha hon a kilak touhna ah, kizekai khat sim a article sapna khong kibawl in a, huchiin a mi 10 val in a article hon submit ua, tua teng toh, saptuam tanchin toh, secretary report toh, photo section toh hong kibawl ahi a. Tua article hon submit te, i chi dia hon piate, amaute ziakin a kipahthu i gen a, huan a secretary report hon gelhsaktute, ahihkeileh report tuamtuam hon hihsakte tengteng tungah kipahthu i gen a. Editorial board lakah leng heutupa John bang, huan a executive editor heutupa Thianlal bang a buai thei mahmah ua, chief editor toh kei bangin tuh taipih zou lou phial lampang ka hi ua. A poimoh chiangin a, Thanlawm toh, Lamka toh, Bungmual toh, New Lamka toh, Zoom meeting bang ka nei ua, huchi khong a hih tou in huchia hong suak khe hamham ahihmanin a, hih khelh, bawl khelh, printing mistake, typing mistake a om leh na zahngaihna uh toh hon ngaidam a, i lehkhabu bawl masakna pen ahih toh, kisiam nailou ahihmanin a, i hih khelh i bawl khelhte hi Pathian min in a centenary ahih toh kiton in a kingaidam leng ka chi a. Tuin a souvenir honna, nungakte'n a souvenir hon tawi uhen la, huai kha i DS deihthawh tak Reverend Thangzasiam in a honna hon nei dia. Huai khit chiah ken souvenir toh kisai a piak tuakte bangzah hiam piakkhiakna kon hih lai dia. Huai khit chiah kou hun hon zou di ka hi uh, tuin a heutupa Thangzasiam hon pia. Tuni'n a, hiai EBCC Palkhuang, Pathian in a 1923 kum a kipan a a hon pina, tukum tan chiangin a kum 100 a chinna theihgigena ding a, editorial board in a tha leh zung tampi seng a, sum leh pai tamtak seng a, ana bawl uh EBCC Palkhuang Centenary Souvenir, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka hong ta ahi. Ka hon lak ding a, tua zoh chiangin a, a latna i nei ding a, huchiin a kei hun zou hi ding hi. Hiai ahi. A tunga EBCC Palkhuang Saptuam Centenary, 1923 a kipan 2023 souvenir chia kigelh ahi. Toupa'n thupina tang ta hen. Pathian mai ah a latna i nei di. Toupa ka Pathian uh, hiai na saptuam EBCC Palkhuang, 1923 a kipan in a, heutu masate zangin a nang na na dinkhia a, tuni chiangin a hiai saptuam phutkhetute a mel uh ka muh phak ding uh a om nawn kei a. Huchiin a heutu khat khit khat a dang ah hon pe tou zel in, Toupa Pathian, tu 2023 ah a kum 100 mel na hon musak a, suangte phut in a hiai souvenir te hong khe thei in a na hon pi tung ta a, ka kipak ua na min phat in na kiang ah kipahthu ka hon gen ahi. Hiai magazine bawlkhiakna ding toh kisai in a editorial board te a kim nawn kei uh chih ka thei a. Tha leh zung tampi seng a, lungsim ngaihtuahna tampi seng a, sum leh pai tamtak seng a hiai laibu hoihtak mai leh poimoh tak mai ana bawlkhiak uh tuh Toupa, tu khang hong om lel ding leh hong om tou zel dingte ah Toupa, reference poimoh tak mai ahi a, ka khang thubu ahi a, suan hong om tou zel dingte leh hiai laibu hi a best ua, a et pen ua a neih theihna ding un, nang hiai laibu hi hon pompih in chi'n na khut thilhihtheih ah ka hon lan ahi. Mihingte mah in a bawl ahihman in a, khangthu toh kisai leh na saptuam tungtang toh kisai a, theihdan kibang lou, suhdan kibang lou bang leng om kha ding a, tuabangte a om khak zenzen leh leh Toupa, mihing gam a om ka hihdan uh simtute tengteng nang theisiamsak in chi'n, Pa na kiang ah ka hon ngetsak in a ka hon thumsak ahi. Hiai magazine tungtawn in nangmah kia pahtawi in om inla, na saptuam tawisang in om henla, tunung a khang hong om zel dingte'n a, hiai laibu tungtawn a, i pu i pa hun a Pathian in hon nusia lou ahi, chi a nangmah min a hon phat ua, nang lam a hon ngat zawkna uh hi dingin, hiai laibu hin nang hon vualzawlsak ta in chi'n, na khut thilhihtheih ah ka hondamtu Nazareth Jesu Khrist min in ka hon lan ahi. Amen. Hiai zah in a kei hun ka hon zou ding, ka kipak e. Kipahhuai a, laibu hon nai zou a, heutupa Zamkhanmung hong pai phei henla, laibu hon tawi phei dia, tuate hi Chief Editor in a hon piakkhiaksak henla, ken a piakkhiak dite a min in ka hon sam dia, huchiin a laibu hi i heutute bangzah hiam pe leng i chi a. A masapen in a i GS pa Reverend S. Vungminthang hong pai leh, amah khat centenary a melmuhna dingin a i pe dia. Huan a Director Ministry heutupa Reverend Thondoliang. Huan a i DS te hoihtak, souvenir hon sak tu. Huan a i DS mah ei sung suak, i sialpi sung suak, ei a mahmah, Kin Johnson. Huan a Youth Coordinator, heutupa V. Thangkhanmuan. Huan a i choir conductor, heutupa Siamkhansang. Huai banah Pastor Khuplianmang, Hanlon Pastor. Huai banah Pastor Siamlalmuan, Khazang Pastor in leng hong uap thei a, kipahhuai sa. Amah leng khat pe dia. Huan a Pastor Tualthianmung. Pastor Tualthianmung. Amah leng Bukpi Pastor hong uap thei a, kipahhuai sa. Tua banah ei a mahmah hong hi nawn Pastor khat leng pe lai dia, Pastor Pau Go Siam hi khat pe leng i chi a. Pastor Pau Go Siam in a hiai hong sansak leh i chi a. Kipahhuai e. Tutung i souvenir a ding, message i nget bangbang hon gelhsak, pastor bang, GS bang, director bang, DS, huan a DEC chairman, huan a hausa leh mi dangdangte tungah leng souvenir board in a kipahthu ka hon gen ua, deih bang in a kifamkim zou kei a, bukim taka kihih zou hileh tuh, uthuai mahmah hilele, hiai tungtawn a bang hiam khat bek i muhna hong hileh chih, editorial board te'n ka deihsak thu ka hon khak uhi. Den chiang in a sunnung next session a John leh a lawmte'n a kongkhak bul ah mun khat a hon tutsak di ua, huai ahi, i min i va pe dia, box a na koih ua, i panpih nopna zahzah i khe dia, huai kha i zuakna, i ti diam a i hawmzakna hong hi dia hi, ka kipak e. Program i a tawp lam ahi ta. Program a ban ah i pai ding a. Gen nop leh hih ut nei khat om ziak in a amah hun i pe dia. Huai zoh chiang a recording in a i program i tun tak tan a di hon sim khe ding a. Huai zoh chiang a phatkhawmna worship team makaihna hong om ding a. Huai zoh chiang a vualzawlna Upa H Paugin. Hiai tan a i hun tawpna tan a hong kizom ding a i ka theisak a. Tun a Pa Gindal, aman a a hih ut hong hileh. Ei, khua mahmah nuam e. Ei, khua mahmah nuam e. Kan centenary mu thei dia tam nan sia ziakin Toupa a masan kipahthu i gen ahi Toupa tungah. Tu tunga kong hohna kha. Hiai kong dinna san tak. Palkhuang khomi chih khong. A gam lei tang i sik a leh nuam kisa a, mihingte mahmah leh kingaina. Tun cha pai lehang la, van loupi khat kisuak kik zel di. Hoh khak lailai na, a phathuam thei bang pen kingaihtuah khe thei ta diam chih ka ngaihtuah lai na. I saptuamte leh a phattuamna mun bangzah hiam a na zat theih ding uh chi'n a. Kou a lam ah la suang doh bawl ki hi ding, i saptuamte a dia la vanzat manpha khat a hih theih nang chih lametna in a bel khat piak, saptuamte kha bel, mei bel, mei sahuan theihna bel piak ka sawm ua. A huai a dia, a ziak a san omlou, kipiak kha lem lou ai kawmkawm toh. A ziak a san dia kon gen uh tuh, ka pa Louginsangte theih gige na, ka nu Ngaikhonning, huan ka u Sungkhanzam Samte theih gige na, huan ka tapa pau Zamlianlal theih gige na hi ding a, saptuamte kon na, kon pe nuam ua. Nou la manpha thei, Toupa'n na zat ua, kou leh lungkim taka suang doh doh khin bang kingai a, i kikhen theihna dia hiai kha. Kong hohna san tak pi uh leh hi kawmkawm. Toupa'n a hiai dah dong a, hon makai a, dam a, kimkhawm thei a i om ziakin Toupa tung ka lung a dam a, kou bang leh ka innkuan tengteng uh, kisi tom mahmah lou, ka tute nasan toh hong leng khe suk dia ka hi uh, nupite, a mu leh zong nuam kisa, a gam lei tang i sik leh zong i chi thou. Huchiin a, kipak ka sa, tun a i saptuam EBC. Huai tuailai hat deuh khat, chairman hia, a secretary hia, a hat deuh khat, hong kivolunteer la huai. Ka innteng uh, Sia Ting leh Minthang nang toh e la bia. Huai hong pe khe uh, huchia zong ngal khe uh. Toupa'n hon vualzawl pia hen. Amen. Hun thumna, den chiang a, i hun za ding a hun thumna, dak 1 apat dak 3 tan i pai di dan simkhiakna kon nei di. Centenary lopna leh lenkhawmna pitu dingte, K Langkham, S Kaichin, Upa H Khampau. Ahi ding ua, khuangpu dingte, Dongchingpau, S Gindal, Thongkhanning. Sharing, Reverends, Pastor, Missionaries, Evangelist, Teacher leh Ordained Upate ahi dia, 5 minutes a kichi ahi. Huai zoh ankuang latna leh hun khakna Upa L Thongkham in a hon nei dia. Huai zoh a hun lina tuni tak a i kipi ding dan hiai bang ahi. Mipi biakkhawmna hun lina hun kemtu i program a Evangelist Thangkhanmang Ngaihte kichi himahleh amah om theilou ziakin ama mun hon utsak dingin B Gindong hong hi ding ahi. Genluttu P Ningzavum, hun latna leh thumna Pa K Langkham, phatkhawmna worship team te apat ahi ding a, phatna la Miss Tankim leh V Lianthang hong hi ding a, centenary thohlawm a om ding a, lantu dingin Upa B Ningkhankham. Phatna la pawl, Centenary Choir hong hi ding a, thugenna Reverend N Thondoulian, Director of Ministry, EBC. Huai zoh chiangin phatna la G Lunthang hong hi ding a, phatkhawmna worship team, hun khakna leh vualzawlna Upa T Hongzakham hong hi ding ahi. Huai zoh chiang a hun ngana tuni tak mah dak 8 apat dak 10 tan la phatna leh pahtawina hun hong hi ding a, Night of Worship lead by TBYF hong hi ding ahi. Huailou in a tuni den, hiai program zoh phet chiangin a saptuam centenary lopna singpi dawnkhawmna om ding ahi a, huai a i a nuanna lam hong hi ding ahih ziakin a saituten i mansa in na koih dingin i kingen a, mipite'n singpi dawnkhawm ding i hi chih i kitheisak ahi. Pa Pathian bangkim hithei chia Pathian biakpiakna nei ding hi. Pathian bangkim hithei. Jesu Khrist. Jesu Khrist. I Toupa leh ka Khrist. I Toupa leh ka Khrist. Amah Kha Siangthou. Amah Kha Siangthou. Paisak in. Paisak in. Mari sung suak hi. Mari Zoh chiang a. Zoh chiang a. Hankhup ka vui a om. Nuai lam misi khua. Nuai lam misi khua. Va hoh a. Ni thum ni a thou nawn. Van a ka tou nawn ta. Pathian taklam a tu. Mihing leh misi vai. Mihing leh misi vai. Hong ding in. Van pan hong pai nawn ni. Kha Siangthou ka ging a saptuam. Kha Siangthou ka ging a saptuam. Siangthou Kha. Siangthou Kha. Misiang kigawmna zong. Misiang kigawmna zong. Khelhnate ngaihdamna pumpi. Khelhnate ngaihdamna pumpi. Thohnawnna. Thohnawnna. Tangtawn hinna ka ging. Thum ngai nei di. It tawplou a hon it a, tutan Toupa'n hon panpih chih thupi zang a Centenary Program bangmah buaina te om hetlou a ni khat ni hun kipahhuai tak mai hon pia, a vualzawlna toh hon ompih gige Toupa a kiangah kipakin kipahthu i gen uhi. Toupa, tu zingkal program hun ka zatnate uah na deihlouh bang gen kha sak kha ka om leh, na hehpihna, na ngaihdamna hon ngenin na kiang kong thum hi. Tuin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou pawlna, tu leh tangtawnin noute tungah ni bang a tangin hong om gige chiat ta hen. Amen.